Opgave. Lehrbook, Siet 20, Übung 6. Sett dat Verb in Klammern in de richtige Konjugationsform in. Bispele. Eerstens, ik fragen Alfred, wo et em gahn. Lösung. Eerstens, ik fraag Alfred, wo et em geiht. Tweedens, he mütten weten, wat ji doon. Lösung. Tweedens, he mott weten, wat ji doot. Deerdens, se lehn lesen. Lösung. Deerdens, se lehrt lesen. De Lösungen staht in dat Lehrbook op Siet 159.